Imbes na sa mga sinihan sa lanob nin siyam na darakulang edifisyo arog kaini, nagkaigwanin video presentation sa Daet Camarines Norte Biyernes nin Banggi. Ang tampok bakong blockbuster movies kundi video artworks kan mga presteryosong international video filmmakers. Inian kainot-inotang video art presentations katakod kan ikatulong Bagasbas Beach International Eco Arts Festival. This Bagasbas Beach International Eco Arts Festival is an initiative to use art as a tool, right, for instilling, injecting creativity and innovation. Saro sa mga ipigtampok ang award-winning Japanese filmmaker na si Takahiko Iimura. I use myself as a material and I do performance and document, not just document but also through video media and something quite different from the other performance. Day man nagpahuri ang Pilipinong filmmaker na si Diokno Pasilan na sa mismong Kapitolyo kan probinsya ipinahiling ang sa iyang obra. Dagdag atraksyon man sa kabanggihan ang naglibot na video art roving tricycle na ini sa mga mayor na tinampo kan Daet. Duwang banggi ginibo ang aktibidad na obhetong ipabisto sa kakaibang paagi ang obra sin piling video artists. Miles Melia, Patrol kan Pilipino. Ay nagpapasalamat Nagdugang sa atraksyon kan Bagasbas Beach sa Daet Camarines Norte ang mga obrang inikan 7 international artists gamit ang kawayan, langkoy pati basura. Si Chak Chung Ho kan China, inspirasyon ang mga kaakian sa obra niyang Mickey Mouse. But I find out one thing is everybody's so happy here. And I go into their house, they have very little material thing. But on the other hand, in the city, people have so much money, so much stuff, they have everything. And very few people is as happy as the people here. Iniman ang bersyon kan French na si Emmanuel Herbulot kan De Divina Proportioni ni Leonardo da Vinci. So I wanted to know if the bamboo will be good for this, and also the idea of working with a community from a village. Ito naman kami, kahit nahirapan kami sa araw at malakas ang init, napakainit. Pero at least ngayon, nakita namin na maganda yung nagawa namin ay... Dahil nagpahuri ang taob ubas kan Pilipinang si Irma Lacorte na tinawan doon ang kapalibutan. In effect, magkakaroon siya ng reflection. So literally, kailangan natin mag-reflect kung ano yung impact nating lahat sa environment, ano yung ginagawa natin, ano yung mangyayari sa kanya. Agaw atensyon man ang natural rotation ni Frost Stewart kan Norway. Si Tanya Preminger man kan Israel ang nagdisenyo kan Air Loop, obra ni Matthew Slatz and Free Space hala Estados Unidos. Functional art naman ang san lugar na ini na dagos ipigregalo sa sarong kolehiyo kan Banwaan. Binilog ang mga obra sa laog din sarong semana durante kan ikatulong Eco Arts Festival sa lugar. Sari-saring obra ang ipigtampok sa kakatapos pa sa ng ikatulong Bagasbas Beach International Eco Arts Festival sa Daet Camarines Norte. Kadaklan sa obra na dayo ang naggibo, iyuan kawayan, langkoy asin basura ang materyales. Ang chinong si Chak Chung Ho, inspirasyon si Mickey Mouse. Replika man ng sikat na painting ang ginibukan Pranses na si Emmanuel Herbulot. But I find out one thing is everybody's so happy here. And I go into their house, they have very little material thing. But on the other hand, in the city, people have so much money, so much stuff, they have everything, and very few people is as happy as the people here. I wanted to know if the bamboo will be good for this, and also the idea of working with a community from a village. Siyempre, dahil nagpadaog ang Pinoy sa katauhan kan Pilipinang si Irma Lacorte. Taob-ubas ang apod sa iyang obra. In effect, magkakaroon siya ng reflection. So literally, kailangan natin mag-reflect kung ano yung impact nating lahat sa environment, ano yung ginagawa natin, ano yung nangyayari sa kanya. Ang Norwegian na si Frost Stewart, ang natural rotation ang obrang ipinamalat sa iba. Iniman ang Free Space kan Amerikanong si Matthew Slatz. Asin ang functional arts na san lugar, dagdag atraksyon sa Bagasbas Beach.
Pagkabanggi, igwaman video art presentation na imbes sa sinihan sa sarong higanteng lanog ini pinadalan. Video art presentation ini nin sarong respetadong filmmaker. The art is a tool for development. You know, this Bagasbas Beach International Eco Arts Festival is an initiative to use art as a tool, right, for instilling, injecting creativity and innovation in problem solving. Pinadalan man kan Pinoy filmmaker na si Diokno Pasilan an sa iyang obra. Sarong video roving tricycle man ang naglibos sa kasentruhan kan daet tanganing mahiling man kan iba ang mga obra.